je mane sanjanan bagai ang tini phungni jora o kaisi QR code upload kherika bini je help ni bagai rang rohlai ke oro kebang borong no ba tabuk 8 jona 9 jona kahi rang rohlai ke borok rok tabuk singrom khangkai 1100 ba 200 omni plus ba edeng phakani account no ang to account already no khali khai toni oro bujorti rang sobai sing nalenyan bagai norong joton su khainai tawana di takirdi kun fraud bagera om hairong nani bagai an channel ni tuino ang bono rangri ma phunung nai ba rangri aphon ang bin oro share khai ma joton norno su kai phunung nai ba bujorti rang phakya ekteka phano kuno kaisa fraud onglak tawana domni joroti omno sing norong no belekini hambai maribo tamni hingi norong ojorti help khai tongma bagai tak onek naini di sing toro to tak 1000 plus kaisi rang edeng phaiku heda sing onyo content creator botong gilama content creator tongo baksa bong oro hoka baksa ban oro hoka kebang gilaman tong baksa ba bin oro hoka iomo kahai kenyo sing rohlai taung ma ke kisa komung thanga haisi oro kunu problem kun bepar kerei tamni sing orang joton thumi ako je content creator ma ke rang nai tongmani chini manai sanjana no rijang nai amno baksaba mahike rang kom ko atirokni wansuk tongmano rang kom ya sing kebang borong help gasin tiprasa kebang man basalaya maya hampano komse kom sing nugui tongmani ponas tegani kom rohnai sigiri gai sing oro black ni wansuk tai oskai help khai omno sing naini je sekang bari ak basalaya tangai mumbai ni mahike mane mumbai ni mahike tsa treatment mak hewai phanya nangka heda sing tabuk nailai nai tangai mak khajen sing non khas khairang jes kapano doctor kahambai norongno mane sin mane sanjana no nas nairi nai sing nugui tongo buni bosongni borok taksini tanusiri kekei khoroksa bimar ringjak bin 18 crore kaise susino naji busuk rangkai thangka Engke borok siman tonggai sengita mai tongnai seng basalaya salene bagi heda koekjon basalai ma oma haingya bla heda tak naine ji sinti brasarok joton jung thangai busung thangka sengomno chin mane sanjanen bagi tak osuk joroti khenyo share khalenya joroti khenyo sung phunuk laine sinti brasarok ni power orto boni borongno sung help khaimani nu mane khaigena nugia ko mokol baskang nuk phayakum chini je kolinpur area ni MLSmi khaikya tabuksin kolinpur area ni jesini pinaki dasudori nei chini emre kolinpur tam bosmi help khaimano kasung 70000 mane ke 17000 rang help khaimano ka omno norok video no kia share kar di tamni gai non whatsapp status hoite kebang ma jaga no share kar di tebo bunnugui help khainai jat tak jorti jesik share ringsa ko sorti borok to rang rohitong ho je rang tongnero je kuri kun bepar kari he deba je tak jorti sharing to mani omni 10% 20% om ka kinyo rang phaichong ho gai os jorti nyo angbo mane kai proud feeling tongkha belakani kahamni tinyo tai je takswk jorti rang rohotang nai rongni next video je mo video ni pore rohonai rong ambo mention khainai tabu je rohonai rongni kisang mention khairiwana mo video ni sikang je rohonai rongni mung amrong mung joton kisemisa sairiwana tai je an mo video ni pore rohonai bongni bo ang jotono tuteli khai mung oro sajangnai ba mung oro phunukjangnai tabuk sing phari semalena takswk jorti anoro 7 jon kahai rang rohoka o 7 jona rongni mane 8-9 jon om hayo kakado mo video slampai khang already amni bagai ngai 8-9 jon om rong nang osuk video edit khai mo hagi tuimalia gam rong no sing next video the phunuga nang kun cinta kun tawana di tak sing je buskango mo video ni sikang rohonai rongni om rong kisa mention khen orwo mung phaikya monju debarma hanai khoroksa 500 borang rohoka belekin hambai monju no te khoroksa orwo namita hanai 2 steg rohoka bono belekin hambai ma ya phorong bukhabai temaso ojit hanai rohoka 100 bono belekin hambai mari orwo te khoroksanga sonjit 50 rupees roka je mansak bonokbo belai kinyo buka pai hamai mario te khoroksa roka m debarma mongol debarma hani 100 roka bonobo belai kin hambai te khoroksa orwo karti riyang ni roka 100 bono belai kinyo hambai te khoroksa orwo sentu mokha chusin paragana ani mamano klayo boroka 100 nor orwo sentu ni mungi orho ang thajung 100 chamani on confusing to lekana heda mo 200 chang agilo bobe share khalemasi naini orwo je norok date chat ong nugana ngem 100 kai botini subaka sin mane sanjana no nge 200 ogonor confusing ana ang thajung hage salamarika amrok jodon sogi bani tawana di kun mungsa tawana di norok especially thankful namu sungo sungsin brother kini songno mo kini rogno tamo sanai heda comment box nor kai sana tapogdi borno tamo hnei norok lobnani musung bas sanani musung blai khino khukutibe angke te ekdom borong kun sana sekeri kha ani bukhungni mojiti khai oske borok chung sinemu mambo bongni tinyo sung je sinma bo bongni tinyo sung je help khaitong bo bongni tinyo naine ji borong no hoiti se mo start mani borok ni hoiti se mo sung sinemu mamani an bagaino hambai mari bo borong blai khino ekdom bukhabai rishani ribo kulpaya norogo borong hambai na tapugdi taksin brother pohor bai te masano borong hoiti sung sinemu mamani
Omno norok no konya musungo ba sana musungo takswk jora tin norok sin mane sanjana help no khanya musung tong honga QR code buskango rijak norok nung no tonga oro help khaimano tei UPI number buskango rijak oro norok shunyani ekdom problem mungjakai thangi mano ani description box oro jotono ang mention khai ba oro ang shui rijak oro thangi norok UPI code bai phano rang sheni khaimano number bangkai thoi ko ang norok saipake account ani kisa tinta tongo yoro kisa rang ulta pulta ngi thangmano account ani baksa mo disturb mungjak tongo lokai problem ngnai orani rang no share khaimang tongnai ang bengo thanam ke tak problem ngi tongo thi khaje tong kaise account oropon haberi mano abni bagwa account no norok direct UPI number phano scan khaipano dai hodi ba je rohana musungnai rok tai sin brother songno je bus kangom norok thang saipikha sin brother for songno borok ni hoje sing sinung mamane heda borno belai khenyo norok mane comment box already clock jan oro hamberna ni tapokdi osungno kok phadi sing malaya next video o tabu jer mo video ni pore rang no honai rong ni bo ang oro mention khaijangnai tak video taise slam jamani yagola mo gangole ni slam payman bagai tamo video ang khaitom khur boning no borok rang no tongo bongni bo mention ngai jottono tawana di mungsa kun cinta tang ni kun prot oma herok tawan chungdi hambai jotono no lajura video nai tongma bagai